Þetta eitthvað stíft. Ég kann ekki draga þessu. Þetta alveg hraðast. Hvernig getur maður verið þessi í hálftíma? Við erum 90 strax. Lilja, hvað er að sitja? Það er ekki breyta. Hvað er þið? Nei, ekki gáðu. Og hvað er heimari? Það heldur ekki. Samt það er svo stundum. Við erum að hlaupa alveg. Við erum bara strax. Það var bara að standa tímann. Ég sé ekki postan. Hvar held ég? Þetta er svo ég.
skemmtilega fyrir okkur. Ég get það sagt henni, hvað er ég með að segja?
samma pappersmaterial. Och så är det samma format.
Hvað ert þú með, nei hvað er, úi, nei ég bara með það í raskan. Ég er ekki með hundanum. Ég er með öxlan á þér. Já. Já. Hvað ertu búin að vera lengi eiginlega? Og ertu svo, ég er alveg til góður. Það er búin að þú, Hvað er ég lengi? Já, ok, senast er ég 2 tíma sko. Hvað leikin er lengi? Já. Voru þið ekki með 1.25? Ok. Það er hægt að koma svona. Nei, það er í 2 línuverðir og það er Hver er núna?
Þetta.
Era una sala de
Þetta er eitthvað skrítið, sko. Já. Skrá fatturu 400 fatturu. Hvað þannig síðast? Já, síðast að þú skráði inn. En það er kannski ekki núna. Þú þurfir að skrá inn stöðuna. Þetta er aðeins að leikunum fyrir. Já. Hvað leikur er núna? K2. Ok.
Siggi.
Checker stenen, misschien moet je weer. Maakt het weer aan het keer. En toen, voordat ik zo zoet naar de lijkt er weer dan. Ook het liefst even. Dat is waar.
Svo er sett inn úrslitin hérna núna. Og svo eftir þá seturðu sleppi gula leiknum. Og hann er á K-völlinn. Það er 1 leikur á K. Ég er búinn að gera frá dæma. Þetta var líka hérna,
hvernig hérna, Ég vil slá inn hana. líka auðvitað eftir á hvað það er að gera. Svo þegar bara, þegar skráir bara, þegar fyrst bara, já, og svo skráir
Kanntu að merkja stuðuna og þannig? Já, takk að.
Hey,
Maður.
Snúa klukku. Haldur þú að vera? Ég bara fyrir inn og það alveg bara ég þau
ekki með þetta svona. Svona, byrja. Þetta beint í mér, sko. Ég rýpa alltaf hérna bara. Hér er þetta ekki neitt. Það er bara til að sjá skjáin, það er ekki myndaðurinn sem færist, sko, þetta er bara skjáin. Svo ég sé ekki hvað það er, það er svo heim, sko. Og svo gerir maður líka gert svona, sko. Ég er svona þegar ég vippin af, sko. Það er alltaf Það er bara stíga. Það er bara miklu léttara að stýra þessu. Hún er ekki svona eins stíf. Hún sem þetta var heyrist í mér, sko.
Já, ég veit, Gunnar er. Það er ekki sendur í mér.
Hann er brjálaður eftir. Hvað er stóllinn minn?
Þetta reddast allt. Þú ert svo að spila það ekki á sunnudaginn? Já. Það segir ekki úrstæðleikin? Hann tekur bara einn sem hljóttur. Það er jafnbólur. Alveg dómar það. Það er líka káar og það er gott á það hitt. Í því og því.
Og til mjólk, veistu það? Og sko það er líka einhver kleinur uppi sem við eigum. Það eru komnir hérna. Ok. Svo annars sko, því ekki rætt eitthvað, það er ekki sem að skilur.
veistu, mér tekur
Köttur hún niður?
ekki setja tíma á stað. Einn spila var aðeins leikur. Eða eitthvað. Ég glemdi. Það er 2 mínútur búinur. Já, Steini, tíminn fór seint á stað. Ertu með? Ok. Fyrsti dómarinn með tíma. það eru margir að koma þar. Sjástu út það? Tjekka síðast, það var 1,5 eftir. gengur hvernig fór hjá þeim, þannig að KF Dalvík, setnileik.
þá sagði Alli á Káa að bækir var með að hyrja þér. Smákvæðlega. Það sagði að þetta væri smá brekka, þetta er mikil brekka. Ég var spáðið hvort að ef við höfum þessa tímafélaga, hvað getur gert margar af þeim fyrir sem gera það
Tristan! Hvað, hlúðar á morgun? Já, Eyþór spurði hvort hann gæti skipt mig. Þetta hann að fara í einhver... Ok. Þá hann að... Hann sendi mér að skilja. Ok, skilur. Þá hann að... Einhver kemur þá upp á kamerunum núna. Það er ekki bara að starta þessu strax, er þetta ekki tæft? Og klukkan fóru á 5. Starta þessu? Bara að nefna það. Hann vantar að skrifa úrslitin á töflunum. Annar, þetta. Aron, einn og einn kemur núna. Vantar líka aðleikinn. Já. Það var 4-1 fyrir þá. 5-1. Þú alveg rétt að skora eitt alveg lókinn. Já. Þetta er rétt á netinu þar sem það skiptir máli, sko. Það er gott að við séum aðstofamennir hérna. Það er best að sjá þetta jafn nógur. Algjörlega.
Það er
Taka vel á því. Hvað færi svona? Svona í breytinu. Það ekki bara það sem fróðmenn, það ekki alltaf útileg. Ég held að það verið sætt. Ég var bara að horfa á því. Nei, ég held að það verið að horfa í augunum. Já, það er bara því. Það gæti alveg verið, sko. Hann lendi bara til þess. Hann bara summa á sig eða? Bara létt, sko. Já, bara. Veitu hvernig... Já. Cirka... við sko. Nákvæmlega eiginlega rauða sko. Þetta er annar leikur rauð sem það klikkar á mér. Já, það er snilt sko.
Gulli og Káa vann Wolfsburg 8-0. Tvisvar röð, setur á stað. Klukkuna. Það er aftur kallað í bæði skipti. Þetta er enn að unnist vera, sko.
Jú, ég held að það séu flestir aðeins. Helgi sem er út líka með hann að spila með þriða. Það er líka bara í öðru liði. Jú, ég held að allir Breiðabliksstrákarnir sem séu að spila með þriða, sko. Það var að sjá svona aðeins hvernig við stöndum með þeim.
Þú á plötunum fannst þér það? Nei, ég var hundur.
fara út, það er Reima.
fullum krafti, strákar!
Ég
Já, ok. Skilur. Pizzuveislan á morgun. Þú tekur aðeins.
Stay there.
rangstað. Senna á rangstað. Já, það er með alltaf henni.
hvað var það? Vestur við Tindastóll kvöld, Stormokur 3-1 fyrir Tindastóll. Já. 3-1. Já. Þegar hann er búinn að slökka á vélum að gera off. Hvað er það? T/H? Það er Tindastóll. Ég alveg að skrifa það. Og svo því fyrir það er ég bara að fatta sig nú. Þannig að það fyrir það lústum við leikinu búinn. Já, svo það er skorið sem í hitt líka það. Þessu í Það er skorið sem með að gerist. það er bara ef það leikum. Það Það er þessu. þessu. Já, það er það. Og svo bara þenni búinn og bara það er bara að setja því. Já, Og slökka þenni. ok. Þetta er þessi. Ég er út af því að það og þenni bara þessu fættir og Jú, það er vel ekki fyrir það. Ég skrifa bara beint inn í.
Sif. Það er miklu styttur á skókanga heldur en að fara bíl í skókanga. Ég var langt á undan þeim. Já, það er verið að taka þetta.
Taktu töskunni þín og allt dótið með. Stígur í færð, hún er eitthvað.
klálega næsta komur 8-10 þá. Jæja, þetta verður fjör. Ég er nú bara að sjá hérna, það er leikur. Við erum búið klukkan 7. Nei, 9. Nei, ha? Við getum ekki restur. Jú, ég erum rest. Við erum rest. 9 pluss. Ha? Við erum leikur. Ég gæti að fara. Jú, ok. Þá getur það að ruggla mig. Það skopur mörg auga. Kláraðu þetta? Já, það var smá eftir Patrik
Þetta er rosa! Oliver er út af það! Hvað sendi? Oliver Helgi Gíslason er að skora! Þetta er rosalega falli! Hvað heyrst þetta YouTube? Þeir sem eru að horfa á þeirra var að Ég skal koma með rosalegt. Borðárið! Það er Martin. Ági Sölvason. Bogi, hvað er það? Tölum upp, sér. Óli! Óli! Heyrðu! 5-2 Bogi 3-5 Er það alveg 22 að horfa á það? Ég tók að loka á den vei. Skilur þú það? Hann kom bara upp, ég var líka bara með sko. Svo toppspinnaði hjá strák með ljóst hár. Hann kemur með boltan. Það er rosalega boltan. Það er að gerast. Það er rosalega. Heyrist. Já, væg. Rosalega átökarna. Okej, varst du får avstyra snart? Lockar in och ut.
að segja. Hvað er að gerast? Leikmaður númer 6 er á punktinum. Hvað gerir hann? Hann skorar! Það er 3-0. Vorsti, Stefán Hall. Borðu, þú ert ekki að fara niður. Það er hóttspilna. Ég held það svona. Ok, þú ert ennþá eftir að segja mér af hverju. Silvíu að senda vindur á þessu kvöldi, já. Nei. Ok, það er skiptið, ég farið að mynda af það. Heldur að það heyrst þegar ég sagði hana með, veist. Þegar ég sagði að það ekki sagði það. Borðu.
númer sjálf. Ég er vantanlega að grínast með það. Hvað er að gera þessi morgun? Manstu, ég var búinn að segja að við hættum þessu leik. Просто апартамент böyle. Ja. Bij mij zien jij. Bij zien je.
Komdu satt, komdu aðeins. Þú ert að sína bara rétt. Hvernig setur þau? Hérna er skor og svo bara liðin. Ok.
kantinn.